الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал, БикӀундерил жамагӀат, нилъ рижарав ТӀадегӀанав Аллагьас Каламуллагь Къуръаналда абулеб буго, гьединав гьев Аллагь нилъее кӀалъазе мацӀ кьурав, рагӀизе гӀундул кьурав, рилълъине хӀатӀал кьурав. Нилъеда лъала жакъа къоялъ цо-цо гӀадамал бусадаса тӀаде рахъизе кӀоларого, нилъеда гьоркьоб, гьаб жамагӀаталда гьоркьор гьанире рузманалда рачӀизе кӀоларел рукӀин. Халикъасе шукруги гьабун, нилъеца, иншаллагь, кинабго гьаб вагӀза гьабун хадусалда гьединал диналъул вацалазеги дугӀа гьабила, иншаллагь. Халикъас, кинабниги жо бижарав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Гьаб аят буго хас гьабун ГӀузайр гӀалайгьиссаламасул хӀакъалъулъ. Дагъистаналдаса 20 къоялъ цеве ТӀадегӀанав Аллагьасе хьулги лъун, зияратаз ун рукӀана ниж Турциялде. Турциялде араб заманаялъ тӀоцебе ГӀузайр гӀалайгьиссаламасул хобалазе зиярат гьабуна. ГӀузайр гӀалайгьиссалам ТӀадегӀанав Аллагьас 100 соналъ хвезавуна. Гъобги ккараб буго гьадинаб къиса. Бухту Насрилан абурав ГӀузайр гӀалайгьиссаламасул заманаялъ вукӀарав, ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀибадат гьабулеб агьлуялъе зулму гьабулевлъун жив вукӀарав, куприялъул нухда жив вукӀарав. ГӀемерал гӀадамал гъурун, хӀакъаб агьлуялъул нухда ругел гӀадамал гъурун, гьединав зулмуялда жив вукӀарав Бухту Насри. Гьесул кверзукье живги ккун вукӀарав ГӀузайр гӀалайгьиссалам. Бухту Насрияс жанив тӀамун вукӀарав. Гьесул зулмуялдаса жив вурчӀараб заманаялъ, Къудусалдехун инеб заманаялъ, гьесда ратарал чӀунтарал рукъзал, минаби. Гьеб росулъе щвараб мехалъ, абулеб буго гьас, чӀаго букӀарав хунила, хун букӀараб чӀаго лъарабилан абун. Гьединанги ищила букӀунебилан абун. قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها. Хвараб гьаб рукъзалилаха чӀаго гьаризе кӀолищила ТӀадегӀанав Аллагьасдайилан абун. فأماته الله 100 عام. ТӀадегӀанав Аллагьас ГӀузайр гӀалайгьиссалам 100 соналъ хвезавулев вуго, рухӀ гьечӀеб къагӀидаялъ, чиризе кӀолареб къагӀидаялъ гьавулев вуго. Гьелдаса хадуб, ثم بعثه. Гьелдаса хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас ГӀузайр гӀалайгьиссалам чӀаго гьавулев вуго. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб: «КигӀан заманаялъила мун хутӀарав?» – абун. Гьеб заманаялъ ГӀузайр гӀалайгьиссаламас абулеб буго: «لبثت يوما أو بعض يوم», цо къоялъ хутӀун ватизе вугилаха жив. Или цо къоялъул дагьаб заманаялъ хутӀун ватизе вугила жив хварав. قال, ТӀадегӀанав Аллагьас абуго: بل لبثت 100 عام. Мун хутӀаравлъун вугила 100 соналъ. Жинца хвезавун вукӀана мун 100 соналъ. 100 соналдаса хадув чӀаго гьавунилан. فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه. Мун балагьилаха дурго кванихъ, дудаго аскӀоб букӀараб квен. Ва гьедин дуцаго гьекъолеб букӀараб желъухъги балагьила. Щибниги гьечӀеб гӀадинан батула гьаб квен, хвечӀеб гӀадинан. فانظر إلى حمارك, ва гьединго мун балагьила дурго хӀамихъ. Дудаго аскӀоб букӀараб хӀама. Адам Аллагьас абулеб буго, гьал аяталги рукӀизе ругилаха гӀадамал лъимазе мисалалъ. Кинабниги жо хвезабулев ТӀадегӀанав Аллагь, кинабниги жо чӀаго гьабизеги кӀолев ТӀадегӀанав Аллагь. Гьаб дуниял ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее хӀалбихьизе кьураб буго, диналъул вацал. Нилъеца гьаб дуниялалъул рокъор ругелгӀан заманаялъ нилъ рижарав Халикъ ТӀадегӀанав Аллагь, гьедин гьев Аллагьасе гӀибадат гьабизе ккола, тӀагӀат гьабизе ккола, цоцазда гьоркьоб махӀаббат гьабизе ккола. Гьеб махӀаббат гьечӀебгӀан заманаялъ, цоцаздехун жахӀда-хӀусудлъи бугебгӀан заманаялъ, муъминзаби муъминзабилъун ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналдаги рехсон ругеб мехалъ, «إنما المؤمنون إخوة». ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, киналниги муъминзабилаха цоцае вацал ругила. Цояс абизе бегьула, цо пуланав чилаха гӀасиго вихьана жинида, гьевила жинин диналъул вац гурилан абизе бегьула. Амма ТӀадегӀанав Аллагьас, нилъ рижарав Аллагьас, Халикъас Къуръаналда абун бугелъидал, вац вугилан абун. Гьей пулана гӀадан киней йигонаниги, дой бусурманай жий йигегӀан заманаялъ. Щибазе кьолеб цӀаралги рукӀулаха, фасикъалилан абуха, мунагьал гӀемерал гьариялъ фасикъаллъун рахъула. Амма куфруялде уларо дол, дозул рекӀелъ «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь» бугебгӀан заманаялъ. «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь»илан абуравщинав чи гьаб дуниялалда нилъер диналъул вацалги яцалги ккола. Гьелъ абулеб буго гӀилмияб агьлуялъ, нагагьлъунилаха нужеда нужерго диналъул вац цӀадулъе ккун вихьанани, или диналъул яц цӀадулъе ккун йихьанани, нужеца гьелъие кумек гьабиларищила? Нужерго тӀол бикьарав вацасе, яцалъе гьабулеб гӀадинан кумек гьабизе кколила гьеб цӀадулъе ккун ратарал диналъул вацалазеги яцалазеги. КӀвана-лъехго нилъеца нилъерго вацас тӀадеха цӀа бачӀун батанани, нилъеца херлъи гьабун, гьеб цӀа ссун гьабиялъе хӀаракат бахъула. Гьединанго нилъеца батӀалъи гьечӀо, цо зарал тӀаде бачӀарал рукӀа. Ва гьединго мунагьалъукье ккарал ритӀизе гьариялъул цо-цо нух букӀула. Гьаб мацӀалъ загьруги кьезе бегьула, гьабго мацӀалъ даруги кьезе бегьула инсанас. Нилъеда лъазе ккола щибазда аскӀоре ун бицизе кколеб къагӀида. КӀвахӀиялдалъун, бициялдалъун нахъе къала. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб бугоре, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе хитӀабги гьабун, нагагьлъунила муха гъализул къалби вукӀаравани, цониги сахӀабияв дуда аскӀов хутӀизе вукӀинчӀилан абун. Гьелъ нилъеца нилъерго диналъул вацалазго рукьа-хинлъи цӀикӀкӀинабизе ккола. Гъализул къалби буго ракӀ бицатав вукӀаравани, цо дагьав кӀвараравлъун вукӀаравани. Гьелдаса хадуб ГӀузайр гӀалайгьиссаламасул хабуралазе зияратги гьабун хадусалда, ниж къокъана Абу Айюб Ансари радияллагьу гӀангьуясул хабуралазе. Гьанже ГӀузайр гӀалайгьиссаламасул хабур ккола Адияман, Кахта, Гергерилан абураб бакӀалда, Турциялда. Адияман, Кахта, Гергер. Гьеб бакӀалда буго ГӀузайр гӀалайгьиссаламасул хабур. Цо къоялъ цо ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀибадат гьабулеб агьлуялда макьилъ вихьун вуго ГӀузайр гӀалайгьиссалам. Жинида аскӀов мунги вукӀагойилаха, щайила зияраталъ вачӀизе кватӀулев мунилан абун. Гьеб заманалдаса нахъе гӀилмияб агьлуялъ байбихьулаго щибаб анкьица рузман къоялъ пуланав ГӀузайр гӀалайгьиссалам, ТӀадегӀанав Аллагьас жив кӀодолъунги гьавун вукӀарав, гьедин гьев аварагасухъе зияраталъ ине. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее киназего насиб гьабеги. Абу Айюб ал-Ансари радияллагьу гӀангьуясул хӀакъалъулъ нилъеда киназдаго лъала, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьижра гьабураб заманаялъ. Маккаялдаса Мадиналде ТӀадегӀанав Аллагьасул амруги бачӀун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьижра гьабураб заманаялъ, жиндирго варанидаги вахун, Къокъула авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадиналде. Мадиналда жанир рукӀула киналниги ансарал, кидадай авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вихьилилан абун гӀишкъулалда. Лъималги руччабиги тӀохазе тӀаде рахун балагьун рукӀула. Бихьинал, чӀахӀиял аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, дандчӀвазейилан абун ун рукӀула. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вихьидал, гьез абула: «ТӀалагӀал бадру гӀалайна». Жакъа къоялъ нилъеда лъала, нилъеда гьоркьоб мавлидал цӀалулел заманаялъги, мавлидал рикӀкӀунел заманаялъги нилъерго мутагӀилзабаз, гӀилмияб агьлуялъ, гьеб гӀилмияб агьлулъун рахъизе къваригӀарал диналъул вацалаца нилъее гьеб цӀалула: «ТӀалагӀал бадру гӀалайна», нижеда тӀаде щвана тӀубараб моцӀ. Гьанже цӀубараб моцӀилан абулаха нилъер магӀарул къагӀидаялъ, цӀубараб моцӀ щвана нилъеда тӀадейилан абун, гӀемерал рухӀиялъ гьагъал рагӀаби рикӀкӀизе байбихьула дора рукӀарал руччабацаги лъималацаги. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокъове вачизе къваригӀарал киналниги ансарал. ГӀемерал рохиялъ, жидеца рокъов вачизе вугилан цояв, цогидалан абуна, гуро, жидеца вачизе вугилан абун, гӀишкъулалда рукӀула. ХӀатта цо-цояца варанидал чӀолохъ жуй ккола. Гьадаб варанидал чӀолохъ жо ккораб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абула: «Я ансарал, гьаб варани, Кусвайилан абураб варани, гьаб жиндир варани, гьаб буго ТӀадегӀанав Аллагьасул рахъалдасахун амру жинде рещтӀараб. Жиндир ният цонигиязул рахъалде гуро бугеб. Гьаб варани кибехун гӀодоб чӀананиги, гьезул рокъов жив рещтӀизе вугин», – абун. Кусва цин тӀоцебе лъикӀаб ракьги бугеб, такъваялъул жалги цӀурал, гьеб ракьалда гӀодоб чӀун, хадусал тӀадеги бахъун, пуланал асхӀабзабазул рукъазда гьоркьосахун инеги ун, Абу Ансари, радияллагьу гӀангьуясул рукъалда цебе гӀодоб чӀола. Абу Ансари, радияллагьу гӀангьуясул хӀакъикъияб цӀар буго Халид ибну Зайд, радияллагьу гӀангьу. Халид ибну Зайд, радияллагьу гӀангьуясул рукъалда цебе гӀодоб чӀола гьаб варани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб замана ансаразухъ хитӀабги гьабун абула: «Дун Абу Айюбил Ансари, радияллагьу гӀангьуясул рокъов лъалхъизе вугин», – абун. Анлъго-анкьго моцӀалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Айюбил Ансари, радияллагьу гӀангьуясул тӀоцебесеб этажалда гӀумру гьабулевлъун вукӀуна. КӀиго этажалъул мина букӀуна доб. ТӀасияб этажалда Абу Айюбил Ансари, радияллагьу гӀангьу. ГӀемераб нечеялъ Абу Айюбил Ансари, радияллагьу гӀангьуяс абула аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде: «Жив нечон вугила тӀадехун вукӀизе, мун тӀадехун вахъайила». Гьеб заманалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абула: «Жиндихъе зияраталъ рачӀунел асхӀабзаби цӀикӀкӀарал рукӀунила, гьелъ жиндие лъикӀаб бугила тӀоцебесеб этажалда чӀезейилан», – абун. ТӀоцебесеб тӀабакъалдаги чӀун, гьединан гӀумру гьабула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, анкьго-микьго моцӀалъ Абу Айюбил Ансари, радияллагьу гӀангьуясул рокъоб. Абу Айюбил Ансари, радияллагьу гӀангьуясда букӀуна рагӀун гьаб хӀадис: «لتفتحن القسطنطينية، ولنعم الأمير أميرها، ولنعم الجيش ذلك الجيش», – илан абураб хӀадис. Аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасан, гьаб хӀадис рагӀидал, щибав цояв сахӀабияв вукӀуна, жидеца хӀаракат бахъулелъун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хун хадусалда, Константинопольде, Истамбулалде, Истамбул бахъизе ине хӀаракат бахъулелъун. Гьезда гьоркьосан цояв ккола Абу Айюбил Ансари, радияллагьу гӀангьу, МугӀавия, радияллагьу гӀангьу, ГӀали, каррамаллагьу важгьагьу, щибав цояс хӀаракат бахъулеб букӀуна, боялги рачун гъуре къукъун, гъоб Константинополь бахъизейилан абун. Гьаб Константинопольги букӀуна Византийский империялъул кварщаликь. Византийский империя щущахъ биххизабизе къваригӀарав Абу Айюбил Ансари, радияллагьу гӀангьу, Константинопольде жаниве щвараб мехалъ шагьидлъиялде ккола. Шагьидлъулеб заманаялъ гьас абула: асхӀабзабазехунги вуссун. Бищун ахирисеб гали чӀараб бакӀалда, Константинополалъул, нужеца жив гьеб бакӀалда вукъейилан абун. Гьелдаса хадуб ула гӀемераб заман, бахъизе кӀоларо Константинополь. 751 сон. Абу Айюбил Ансари радияллагьу гӀангьу гьеб Константинополь бахъизе араб заман жиндир 80 сон баралдасаги цӀикӀкӀараб, 90 сонилъе вахараб. Нилъеда гьоркьор цо-цо диналъул вацал, нилъер чӀахӀиял умумул руго 90-лъе рахарал, рахулел. Шамсудин ватизе вуго, гьединго цогидал ругелищ нилъер росулъ 90-лъе рахулел? Гьеле гьединаб заманаялъ Абу Айюб Ансари радияллагьу гӀангьу къокъун вукӀула Константинополь бахъизейилан абун. Гьанже балагьеха, Абу Айюб Ансари радияллагьу гӀангьуясдаги ва гьединго ФатихӀ Султан МухӀаммад, гьев кӀиясдаго гьоркьоб заман буго, ФатихӀ Султан МухӀаммадица бахъараб буго Константинополь. Гьелъулги цо дагьаб бицина нилъеца. Гьезда гьоркьоб букӀараб заман буго 751 сон. Цо-цояца абулеб буго 780 сонилан. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабал рагӀаби абуралдаса нахъе буго: «لتفتحن القسطنطينية», цо заманаялъ Константинополь бахъизе бугила. КигӀан лъикӀавилаха цевехъанги вукӀизе вугев гьеб бахъизе вугев, кигӀан лъикӀабилаха гьесул бо букӀизе бугеб гьеб Константинополь бахъизе бугевилан абураб хӀадис буго гьаб. Гьалда рекъон гӀамал гьабиялъе хӀаракат бахъулеб. Гьанже гьелъул, гьелда хадуб бугебги буго, гьел чагӀазелха алжан щвезе бугилан абураб. Гьеб Константинополь бахъизе бугел чагӀазе. Гьанже ФатихӀ Султан МухӀаммадида гьаб Константинополь бахъиялъе, гьаб Стамбул бахъиялъе, ФатихӀ Султан МухӀаммадие ишарат бачӀана Акшамсаддинилан абураб кӀудияв гӀалимасдасан. Акшамсаддин, магӀнавияв эмен. Гьанже хӀисаб гьабизе бегьулаха, щибав нилъер вугода гьев магӀнавияв эмен. Вугеб мехалъги нилъеца гьездехун адаб-хӀурмат бугодай гьабула? Нилъее нилъго рокьула ругодай? Нилъеца нилъго рокьичӀого цоцае, гьезие нилъ рокьизе ругодай гьедин ругес? Константинополь бахъиялъе Акшамсаддинида макьилъ, Акшамсаддин макьилъ вихьула ФатихӀ Султан МухӀаммадида. ФатихӀ Султан МухӀаммадида гьев макьилъги вихьун, дуцайила мунгун цадахъ ругелгун, сабру гьабейила. КӀиго-лъабго нухалъ гьужум гьабун букӀула ФатихӀ Султан МухӀаммадица, бахъизе кӀоларого, лъабго бутӀа мун кӀиго бутӀа букӀула боялъул гъурухъ. Дагьаб къадар букӀула хутӀун. Акшамсаддин макьилъги вихьун, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, гьевги макьилъ вихьун, сабру гьабеян амруги бачӀун, дандбайилан абураб жоги бачӀун, дандбачӀеб жоялъулъ баракатги букӀуларо. «وشاوروا بين أخويكم» илан абураб, нужецайила нужерго вацалгун дандбайила, агьлугун дандбайилан абун. ДандбачӀеб жоялъулъ баракат букӀуларо. Агьлу гурев чиясда дандбазейилан абун лъугьине нилъги бегьиларо. Къадахъанасда дандбазе ккола къедалъул хӀакъалъулъ. ЦӀулал устарасда дандбазе ккола цӀулал устарасул хӀалтӀалда рекъон. Гьединго махул устар лъугьине бегьуларо къед гьабизейилан абун. Къед гьабулевлъун вугунани, гьесухъа бажаризеги бажаруларо. Жинего махул хӀалтӀиги гьабун вукӀизе ккола щибав инсан. ГӀилмияб агьлуялъги жударго гӀилмуялдалъун церетӀоял гьарулел руго. АлхӀамдулиллагь. Гьанже гьав Акшамсаддинилан абурав тӀадегӀанав Аллагьасул вали, хӀакъаб агьлу, гьав макьилъ вихьараб заманаялъ туркӀун тӀадеги ворчӀун ФатихӀ Султан МухӀаммадица тагьажудалъул как базе байбихьула, какиги чӀун. Гьас тагьажудалъул как балеб бугеб заманаялъ Акшамсаддин гьасда аскӀов вачӀун. ТӀадегӀан Аллагьасул къудраталлъун чӀаго гьасда аскӀове щола. Акшамсаддиница абула: «أني أشم رائحة أبو أيوب الأنصاري». Жинидайилаха махӀ чӀвалеб бугила дов Абу Айюб ал-Ансари радияллагьу гӀанхуясулилан абун. Дов Абу Айюб ал-Ансари радияллагьу гӀанхуяс абун букӀуларищха? Нагагьлъун жив хун вугунани бищун ахирисеб Нужеца гали чӀараб бакӀалда жив вукъинан абун. ФатихӀ СултӀан МухӀаммадиде щвезегӀан, Аш-Шамсудиница бицизегӀан, лъиданиги лъалеб букӀунаро, 720 гӀадаб соналъ лъиданиги лъалеб букӀунаро, Абу Айюб ал-Ансари радияллагьу гӀангьуясул хоб киб бугебали. Аш-Шамсудиница жинида гьесул махӀ чӀвалеб бугеб, гьаб бакӀалда вугил гьев вукъулан абун бихьизабула. Гьелдаса нахъе, диналъул вацал, жакъа къуялъги СултӀан Айюбилан абун цӀарги буго туркаца досда лъун, Абу Айюб ал-Ансари радияллагьу гӀангьу, ралъдал рахъалдаса жанир рачӀине мехалъ, гьадаб Константинополалъул гӀурхъаби ругеб бакӀалда, гьадаб бакӀалда вукъун вуго. Ине бегьула, диналъул вацал, зияраталъ гьедин гьев сахӀабиясда. ФатихӀ СултӀан МухӀаммадицаги ТӀадегӀан Аллагьасул къудраталдалъун цогидаб рахъалдаса гьукъукъун жанире ине кӀоларел гамор ругеб мехалъ, мегӀерала тӀасан цо сордоялда жаниб. Цо сордоялда жаниб мегӀерала тӀасан гъутӀбиги рег-регизе гьарун, гьезда тӀасан гамор цӀадула цогидаб рахъалде. Цо сордоялда жаниб. Цогидаб рахъалде цӀай, гьанже бихьуларищха ТӀадегӀанав Аллагьас додинаб боялъе кьураб магӀнавияб къуват. ЧӀахӀияб гамор цогидаб ралъдалха, цогидаб рахъалдаса мегӀерги бахун доб рахъалде. Гьанже хӀисаб гьабураб мабу долъул гӀодобегӀанабха 27 километр. 27 километр цояб рахъалда цогидаб ралъдалъе цӀанаго гамор, гьеб бакӀалдасан жанибе кьабиги багъаризабун, бахъун буго Константинополалъул нуцӀби. Гьеб бакӀалда жаниб букӀараб Айя София, гьелъул машгиталдеги сверизабун буго. АлхӀамдулиллагь, жакъа къуялъги машгита буго гьеб бакӀалда, гьениб жаниб какбаялъги, какбаялъе сабаблъунги ккана, алхӀамдулиллагь, гьеб бакӀалда. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее рахӀматалъул нуцӀби рагьиги, гӀилмиял агьлуялдехун рокьи цӀикӀкӀинабеги, варагӀ бугеллъун рахъинареги. ГӀилмияб агьлуялдасахун рукӀарал руго доб заманиялъ, Византийский империя бугеб заманиялъ лъабго гӀолилав Шамалъул ракьалда. Жудар иманалъул ракӀалги цӀурал. Аллагьасукьа гурони жал хӀинкъуларел бахӀарзал. Византийский империялъ рагъги гьабун, куфриялъул агьлуялъ рагъги гьабун, исламиял росаби, гьединго шагьарал гъурун ралел ругеб заманиялъ, гьав Византийский империялъул ханас кверде восула лъабго бахӀарзал, гьав лъабавгоги цоцае вацал. Гьав лъабавго бахӀарзал кверде росараб заманиялъ гьазе амру бачӀула ханасдасахун: нуж лъабавгойила нужерго гьеб ислам динги жахӀабго тун, жудор хӀакъаб диналде, христианский диналде рачӀайилан абун. Щибаб диналъул агьлуялъ жударго дин ритӀухъаблъун гьабулеб бугелъул жакъа къоялъ. ТӀадегӀанав Аллагьас жудар ракӀал иманалдалъун цӀурал, лъабавго гӀолилав. Гьав лъабавго гӀолиласа цебе лъола хазмил хьагал, зайтуналъул оливковое маслоги жанибе тӀун. Нуж лъабавго дила цо-цоккун гьаб бакӀалда жанив рехизе вугила. Нужеца нужерго динул ислам течӀона. Нуж нижер диналде руссичӀона. Бищун тӀоцевесев аскӀовеги вачун, гьесие зулму гьабула. Калимату тавхӀид, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун расулуллагьилан гьас абидал, гьав дов хьагинив жанив рехула. Гъулъ цӀаги бугеб гьалделеб оливковое маслоялда жанив рехула. КӀиабилевги вачула аскӀов. Дуца дурго динги тун, жудар христианский дин къабул гьабизе бугищилан абун. Гьав цояв вацасги гьединанго калимату тавхӀид, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун расулуллагьилан абун. Гьавги рехула жанив. Гьанже дов ханасул вазирас абула, гьав лъабабилев нилъеца рехиларила гьанив жанив. Гьав лъабабилев реханани, нилъее гьалъул пайдаго ккезе гьечӀила. Гьав кӀиявгоги хванила, щиб пайдайилан нилъее ккара? РачӀайилан нилъеца гьадинаб жо гьабила. Румазда жанир, Византийский империялда жанир бищун берцинай яс йигила жиндир. Гьей ясгун цадахъ гьав цо рокъор жанир тейила нилъеца. Жанив тӀамейила гьав гьейгун цадахъ. Гьелъила кида къадги, гьесулъ бугеб гьеб иман, исламги чӀунтизабун, нилъер христианский диналде вачизе вугила. Гьанже жакъа къуялъ гӀолохъаби Россиялдаса гӀебеда руго, дура гьанир руго. Нужеца хӀисаб гьабе. Жаницин тӀамизе кколечӀоха нилъ. Нилъеца кӀванагӀан нилъерго ракӀал Аллагьасухъ руссизаризе ккола. Аллагьасда нилъ рихьулего кир ругонаниги. Гьелъ ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абунги буго, гьал малаикзаби ругилаха нужеца гьабурабщинаб жо хъваялъе тун. Гьелъ, диналъул вацал, нилъер кӀалалъ абулелдасаги нилъ цӀунизе ккола. Нилъеца гьаб гӀин тӀамиялдаса нилъеца цӀунизе ккола. Нилъеца бицулеб каламги берцинаб букӀизе ккола. Пуланазул хӀакъалъулъ нилъеца бицизе бегьуларо. Гьанже балагьеха, ханасул вазирас додинаб рагӀабиги абун, жиндирго яс тӀамула гьасул динул ислам хисизабизе букӀизе, христианский диналде гьав вуссизе вукӀизейилан абун, цо рокъор жанир тӀамула гьав. Гьаз бала микьго моцӀ доба жаниб. Щиб дила ккараб дир ясилан абун цӀехедал, гьалъ абула, радалисалдаса къаселъизегӀан кӀалаги ккун рукӀулев гьав, къаселдаса ругьизегӀан гӀибадатги гьабун рукӀулев гьав, жинида щиб гьабунаниги кӀолев гьечӀила, жинида кколила гьасулъ батилин абун, дов кӀиявго вац гьаниб гьаб шагьаралда чӀван вукӀиналъ, гьадаб жо ракӀалдеги щун вуссулев гьечӀила гьав. Дуца ханасдасан тӀалабги гьабейила, цогидаб рахъалдехун ниж рачун, гьеб бакӀалда цогидаб шагьаралда жаниб тӀамейилан абун. Гьеб бакӀалда жаниса къватӀиреги рахъун, цогидаб шагьаралдеги ун, гьеб бакӀалда жаниги тӀамула гьал, гьал жаниб тӀамун ругел заманаялъ, гъодинанго радалисалдаса къаселъизан кӀалалги ккун, къасалдаса ругьизан гӀибадатги гьабун вугев гьав, ахирги гьалъ абула. Мун вугеб дин хӀакъаб дин бугила. Инсуцаги ханасги жинида малъулеб, нилъее гьабулеб жо, жудер диналдагицин данде кколареб жо бугила. Мун динул исламалда жанив вукӀи, жийгицин чӀухӀарай йигила, жиндие гьеб нужер динул ислам бокьун бугила босизейилан. Калимату шагьада малъизеги малъун, калимату шагьада, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан гӀабдугьу ва расулугьилан гьалда малъизеги малъун, гьай исламалде ахӀун. Гьанже кӀиялго дураса лъутизе кколелъидал, гьаз гӀумру гьабизе кколелъи гъолдаса хадуб, ТӀадегӀанав Аллагьасул къудраталдалъун гьалъ гьадинаб жо ургъула. Дов хъаравул жанив вачӀараб заманаялъила, жиницаги дуца кӀиязго дов вухьилила, давги гьанир жанив вухьун тун нилъ лъутилин инсанал. КӀиялго гъураса лъутизе лъутун, ТӀадегӀанав Аллагьасул къудраталдалъун кӀиявго хварав вац, гьединго Жибрил гӀалайгьиссалам гьазда данккула, Византийский империялдасаги лъутун, Египеталде къукъулеб заманаялъ риххун хутӀарал гьал, цин хӀинкъун рукӀула гьал рахчун. Хадусалда гьикъула: «Я, дир вацалила, нуж хьагинир жанире, хвалделеб зейтуналъул нахалъул хьагинир жанир ккун рукӀанила, нуж хванила, щибдила нужее ккарабилан абун? Киндила нуж Аллагьас чӀаго гьарурал? Гьав цадахъ вугев щивилан?» абун гьикъула гьас. Гьеб заманаялъ абула кӀудияв вацас: «Жал дуре хьагинир жанир лъугьиги, Фирдавс, Жаннатул Фирдавсалда ратанила жал. Нужее кӀиязего магьари лъезе ТӀадегӀанав Аллагьас гьав Жибрил гӀалайгьиссаламги витӀана. Къадирун гӀала кулли шайин, кинабниги жолда къудрат бугев Аллагьасе гьединаб жо ккеялъеха щаклъи гьечӀо». Диналъул вацал, нилъеца нилъерго лугби Аллагьасехун руссидаризе ккола. Нилъер мацӀ хӀалтӀула, мунафикъзабазги мацӀ хӀалтӀула. Гьеб мунафикъзабазул мацӀалда Батанани жал Аллагьасе божилан абураб рагӀи, амма ракӀалда букӀуларо. Даркул асфали минан нарилан абун буго ТӀадегӀанас Къуръаналда, гьедин гьел мунафикъзабазе бугила жужахӀалъул бищунго тӀинда бугеб бакӀ. Бищунго ахада рукӀизе ругеллъун ругила гьел. Гьел, диналъул вацал, нилъеца гьаб ракӀ Аллагьасе босизабизе ккола. Гьаб ракӀ нилъер хӀалтӀичӀебгӀан заманаялъ гьал лугбузул пайдаго букӀизе гьечӀо. Гьал лугби рукӀизе руго нилъер рухӀ хӀулеллъун. Нилъеца Аллагьас гьаб нилъерго, ТӀадегӀанав Аллагьас гьитӀинаб мехалъ нилъер гьаб ракӀ букӀана нураниялъун бижун, жиндилъ мунагь гьечӀелъун бижун. Гьаб ракӀ Аллагьасдехун босичӀеб заманаялъ нилъер киналниги лугби рукӀула гӀасиял. ТӀадегӀанав Аллагьас, Аллагьасдехун ракӀ буссараллъун, рухӀ нуралдалъун берцинабулеллъун рахъизареги нилъ. Цо диналъул вацас, диналъул вацилан абун нилъеда киназда лъала, Малакун МухӀаммад Шамил. 21-22 къоялъ цебе дица гьесда гьикъун букӀана, Къуръан цӀалиялъе чан мутагӀил вачӀулевилан абун. Нилъеда лъала ХӀасан ХӀажияв, гьесул гӀумруги къабулаблъун букӀаги, гьединго гьес гьарурал гӀибадатал, гьезул кири нилъееги щвайги, иншаллагь рахӀман, гьес нилъее дугӀа гьабунги батила, гьабулевги батила. Гьес абуна, Малакун МухӀаммадил Шамилила, гьес малъизе бугила чӀахӀилазе Къуръанилан абун. Дица гьесда гьикъана, гьанже вачӀараб заман гьес гьун гьикъана дица гьесда. Гьесда лъаларав дун гьанив цеве вахъизе вукӀиги. МухӀаммад ГӀарифица дида тӀад къараб буго. Гьанив цеве вахъизе вукӀиги лъаларал гьесда. Гьесда гьикъана дица щибха бугеб мутагӀилзабазулилан абун. Гьадавго лъабго укъун мутагӀил. Гьанже нилъеца кинацаго алхӀам битӀун цӀалун, битӀун буго. Амма аттахӀияталде щвараб мехалъ, лъалебгицин кӀочон тун батула цо-цоясда. Лъалебгицин, щай, цо даб гӀедегӀундал нилъеца рокъоб какараялъ. Диналъул вацал, нилъер дин, диналъул аслу как буго. Как гьечӀонани, нилъер хутӀарал гӀибадаталги рукӀула. Как жинцаха битӀун балелъун гьечӀонани, къабулалъунги букӀуларо. Цо хӀаргӀади камизе бегьулареб жо буго как. АлхӀамалъулги аттахӀиятуги битӀун цӀалулелъун рукӀизе ккола. ЧӀахӀилаца абизе бегьула, дов заманаялъ жудеда гьадин малъун букӀанайилан абураб рагӀи. Гьаб гӀемерисезул бугеб жо нилъеда лъала. Амма жакъа къуялъгицин нилъер гӀакълуялъ кӀолеб буго цо пуланаб жо лъазабизе. Бокьанани хӀукуматалъухъа цо-цо жо лъазабизе кӀолеб буго нилъеда. Цо лъиданиги дов щиб гьабичӀого, нагагьлъун рачӀизе бажарулеб гьечӀонани, ахӀе, пуланав МухӀаммад ХӀабиб ахӀе, пуланав Шамил ахӀе, пуланав Мурад ахӀе рукъуве. КӀудав чиясха, Аллагьас гӀоло дида Къуръан малъизе вачӀинарищ? Илан абураб жо. ТӀадегӀанав Аллагьас гӀоло гьаб КӀикӀуна росулъугегӀан заманаялъ дун хӀадурарав вуго. Гьале нужеда цо. Каламуллагь Къуръан лъидаха малъизе къваран батананиги, лъие лъазабизе къваран батаниги, гьесие гӀелму щвеялъе василалъун ккезе бокьун. Щай? Щай гурелъидал, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго, цо хӀарп лъазабурасе 10 кири бугила. Гьединго малъарасе 10 кири. Гьеб давла, гьеб ахираталъул гӀарац бокьуларо чи вугев? Нилъеда бокьула. Ахираталъул батулеб хазина бокьуларо чи вугищ? Нилъеда бокьула. Гьелъ, диналъул вацал, цоцазда рикӀкӀачӀоге, ракӀал цоцазда руссизе габуре, Аллагьасул нухда рукӀиялъе хӀаракатги бахъе. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.